Padé naleueng, padé-padé boh ureuëng nyang awai kira-kira jih, teumasok geutanyoe Aceh, seunot tamong Teungku. Nyan dipeuhi droe keu ureuëng memang keu ulama, tapi jih kafé Teungku. Lôn bak watée nyan leubeh unggul nibak droeneuh, bintang lapangan dikheun, lam glah nyan lôn dikeue. Nyang na-na neuseumayang neuikot lôn ka jeuet neukada. Bahwa iman dan Islam adalah dua hal yang wajib bagi manusia yang mukmin. Tetapi dua wajib dia, laén iman, laén Islam, tapi tidak bisa terpisah. Hanjeuet terpisah, iman mantong hana Islam hanjeuet, Islam mantong hana iman hana mungkin Teungku. Islam mantong iman hana Teungku. Hana mungkin jeuet, kon hana mungkin terjadi. Mungkin terjadi Teungku. Padé naleueng, padé-padé boh ureuëng nyang awai kira-kira jih, teumasok geutanyoe Aceh, seunot tamong Teungku. Nyan dipeuhi droe keu ureuëng memang keu ulama, tapi jih kafé Teungku. Pakon keu meunan, dipelajari huköm agama Islam sedalam-dalamnya, supaya nyak teupat-teupat leupah leumoh ureuëng Islam. Maka kemudian, paham nyoe lagée nyoe nyang kana bak jih pakri, ijampu bacut ngon paham salah. Keumbanglah paham-paham tersebut, maka paham nyang keumbang nyan kheueh nyang kadang-kadang sampai ngon geutanyoe jinoe meuhue bacut-bacut. Nyang peunggerak pertama seunot. Nyan di jih jipeudeuh Islam, iman hana Teungku. Bukti, droe meungaku Teungku. Keu ureuëng-ureuëng nyang bak watée na seunot ngon laén di Saudi, tiga dalam pendidikan di Saudi jih, ipeugah, lôn bak watée nyan leubeh unggul nibak droeneuh, bintang lapangan dikheun, lam glah nyan lôn dikeue. Nyang na-na neuseumayang neuikot lôn ka jeuet neukada. Pakon lôn keu ureuëng Islam Teungku. Inilah menggambarkan nyang bahwa peue makna antara hi Islam hana iman na teujadi. Teutapi nyang droe buet pakri, iman laén sisi, Islam laén sisi. Bak geutanyoe nyang kana jinoe pakri, taneuk pisah, nyoe uroe nyoe mukmin mantong. Nyoe uroe nyoe Islam mantong. Hana mungkin Teungku. Tiep geutanyoe seumayang, iman kana, Islam kana. Pakon meunan, iman kana, pakon meuiman, seumayang wajéb, Islam kana, ka tapeubuet. Meuiman seumayang nyan meunoe cara, tapeubuet pih nyoe lagée nyan. Allah na, ka tameuiman, keumudian kiban na, adalah sidroe teuga kaya dumpeue na, hana aneuëk. Meunyoe keumudian Allah na, kiban makna na, hana jampu sapeue, hana meusapat ngon beunda. Anti ahli neupeugah alam pakri di keunyataan, dalam keunyataan geutanyoe juga hanjeuet meusapat deungon beunda. Nyoe geukheun adalah lahé lagée keuyakinan, dalam bahasa jih, deuhlah Allah Taala bak alam. Deuh Allah Taala bak alam. Peue deuh? Deuh na, kareuna deuh takalon kana alam. Deuh carông ka deuh taeu bak alam. Deuh teuga ka deuh taeu bak alam. Deuh sidroe ka deuh taeu bak alam. Meunyoe yoh droe buet beudeh Allah Taala dalam keuyakinan, anté deuh bak alam ka meutuka. Nyoe kira-kira jih beda antara iman deungon Islam.